Dans notre monde d'aujourd'hui, parler d'amour véritable semble presque naïf. On vit à une époque où tout s'accélère, où les relations se forment et se défont à la vitesse d'un clic. L'amour est souvent perçu comme un jeu, un sentiment qu'on consomme jusqu'à ce qu'il ne nous amuse plus. On s'attache vite, on se détache plus vite encore. Les fondements de l'amour se sont déplacés. Là où autrefois ils reposaient sur la fidélité, le respect, la promesse et la crainte de Dieu, ils reposent aujourd'hui sur le plaisir, l'instant et l'émotion. Beaucoup aiment quand tout est beau, mais peu savent aimer quand tout devient difficile. Et pourtant, c'est dans ces moments-là que commence le véritable amour, celui dont parle la Bible. Dans Proverbe 5, il est écrit « Ta femme est comme l'eau de ta citerne, celle qui jaillit de ton puits. Bois de cette eau. » Ces mots sont vieux de plusieurs millénaires, mais leur sagesse traverse le temps. Dieu nous dit ici « Apprends à te contenter de ce qu'il t'a donné. L'eau de ta citerne, c'est ton couple, ton foyer, ta promesse. C'est ce que tu as bâti avec patience et sincérité. » Mais trop souvent, l'homme moderne cherche une autre source, une autre eau, pensant que ce qui est ailleurs est meilleur. Il oublie que toutes les eaux ne sont pas pures, et que toutes les sources ne désaltèrent pas l'âme. Aujourd'hui, beaucoup ont peur d'aimer profondément. Peur de se donner, peur d'être blessé, peur de ne pas recevoir en retour. Alors on se protège, on se ferme, on garde le contrôle. L'amour devient un contrat tacite, sans engagement véritable. Mais la Bible nous enseigne une autre vision, celle de la confiance, de la persévérance, de la fidélité qui ne dépend pas des circonstances. Elle dit encore, « Trouve ta joie avec la femme choisie dans ta jeunesse. » Autrement dit, trouve ta joie dans ce que tu as choisi, dans ce que Dieu t'a confié. Redécouvre chaque jour la beauté de celle qui partage ta vie, car l'amour ne se trouve pas ailleurs, il se cultive là où il a été planté. Le texte poursuit, « Elle est affectueuse comme une biche, charmante comme une gazelle. Rends-la heureuse. Que son corps te remplisse toujours de joie. Sois toujours fou d'amour. » Être fou d'amour, ce n'est pas une faiblesse. Ce n'est pas de la naïveté. C'est un acte de foi. Dans un monde où tout s'achète et se remplace, aimer toujours la même personne est une forme de courage. C'est aller à contre-courant d'une génération qui confond le désir et l'amour, la passion et la fidélité. Être fou d'amour, c'est choisir la même âme chaque jour, même quand le temps change les visages, même quand la routine éteint l'étincelle. Mais la Bible avertit aussi, celui qui agit mal est prisonnier de ses fautes. Elles le retiennent comme un piège. L'infidélité, le mensonge, la trahison du cœur ne détruisent pas seulement le couple, ils détruisent l'homme lui-même. Car en se perdant dans 1000 aventures, il finit par ne plus savoir qui il est. Il croit goûter à la liberté, mais il s'enchaîne à ses propres désirs. Et le texte conclut avec force, il mourra par manque d'éducation. Son immense folie le perdra. Aujourd'hui, cette folie est devenue une norme, vivre sans règles, sans limites, sans crainte de Dieu. On glorifie la passion éphémère, on ridiculise la fidélité, et on confond la liberté avec la fuite des responsabilités. Mais l'amour selon Dieu, c'est autre chose. C'est une sagesse. C'est une force tranquille, enracinée dans la fidélité. Ce n'est pas un feu qui brûle vite et s'éteint, c'est une flamme qui réchauffe et éclaire au long des années. Quand Dieu dit « sois fou d'amour », il ne parle pas d'un amour désordonné, mais d'un amour passionné et fidèle, d'un cœur attaché à une seule personne, comme Dieu lui-même reste fidèle à son peuple. L'amour biblique ne cherche pas seulement à recevoir, mais à donner, à construire, à élever. Aujourd'hui, on bâtit l'amour sur l'apparence, la réussite ou la compatibilité passagère. On oublie que le vrai fondement, c'est Dieu. Sans lui, même la plus belle union finit par se fissurer. Mais quand Dieu est au centre, même les tempêtes renforcent le lien. La société actuelle nous apprend à aimer quand tout va bien, mais la parole nous enseigne à aimer même quand tout va mal. À rester quand d'autres partent. À réparer quand d'autres jettent. Et c'est là que réside la sagesse. Car aimer comme Dieu nous demande d'aimer, c'est un choix quotidien. Ce n'est pas suivre le cœur, c'est le diriger. Ce n'est pas écouter ses envies, c'est écouter sa foi. Être fou d'amour pour sa femme, c'est honorer le plan de Dieu. C'est refuser la facilité du monde pour embrasser la beauté de la fidélité. C'est construire un amour qui traverse le temps, un amour qui inspire les enfants, un amour qui glorifie le Créateur. Alors oui, dans un monde où beaucoup ont peur de s'attacher, où l'amour est devenu fragile et souvent égoïste, choisis d'être fou d'amour. Pas pour plaire aux hommes, mais pour marcher selon Dieu.
Aime profondément, sans calcul. Protège ta source. Arrose ton jardin. Entretiens ton feu. Et chaque jour, souviens-toi de ces mots. Sois toujours fou d'amour, voilà la sagesse. En 2025 où les gens se plaisent ou s'aiment mais choisissent de s'abandonner, où la société repousse certains couples par leurs oppositions aux valeurs traditionnelles, où la jalousie des uns détruit les relations des autres, où les gens veulent imiter les autres pour peut-être avoir la possibilité de courtiser les femmes comme eux. Il devient primordial de se donner à la sincérité de soi et à l'amour véritable, car ce n'est que de cette manière que tous arriveront à nous épanouir.